ketemu lagi di channel Mainan Robot Pocin. Kali ini kita akan unboxing mainan, teman-teman. Lihat, ada satu buah mainan ambulan face cell, teman-teman. Lihat, keren sekali. Oke, teman-teman, langsung saja ya kita review sebentar. Lihat, ambulan vehicle. Lihat, keren sekali ya, teman-teman. Berwarna putih, teman-teman, dan ada les berwarna merahnya, dan ada lampu kelap-kelipnya, teman-teman. Oke, langsung saja ya kita unboxing. Lihat, kotaknya sudah agak kusam, teman-teman. Busuk. Oke, kita buka mainan terbaru kita. Satu buah mobil ambulan, teman-teman. Ya, keren sekali. Oke, ya. Kotaknya sudah kosong, kita taruh di belakang. Oke, kita review sebentar. Lihat, ada tulisan di ambulannya, Life is Suffering Private Rescue Ambulance. Keren. Dan ada lampu sirenanya warna merah dan biru, teman-teman. Oke, langsung saja ya kita mainkan. Let's go. Ambulan super. Keren. Wadidaw. Pintunya bisa dibuka, buka dari samping dan belakang, dan bisa berputar-putar. Keren. Kita pantau terus, teman-teman, video ini sampai selesai. Jangan sampai ketinggalan. Ya, teman-teman, pintu depan, samping, dan belakang bisa terbuka, teman-teman. Dan ada orang yang sedang keren. Dan bisa berputar-putar, teman-teman. Super.
keren. Lihat, ambulannya bisa tutup dan belakang teman-teman. Lihat, pintunya dari samping dan muka belakang bisa tutup teman-teman. Kita pantau dulu teman-teman, ini sampai selesai ya. Jangan lewatkan pesawat ini. Keren. Ya nyangkut teman-teman, kita selamatkan. Oke teman-teman, kita udahan dulu ya. Terima kasih yang sudah nonton video ini sampai selesai. Dan jangan lupa like, share, and subscribe teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.